Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah, aziya 5 tarík Jun 2024, budbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkanor Aikkaf cóorot manúic marar lustan, NUG r statement. Mondu cóoror Rohingyar perecani, Mog bagir zulum. Arkanor Aikkaf cóoror báin bufai hoóde enanor manúic marar hálotor babote AA r statement. Arkanor Mondu cóorot asé dé military council or torfóttun hámla. Hóboror tafsil. 29 tarík Me 2024-or biínna thaimor mazé Arkanor Aikkaf cóorot asé dé fara ekkán, zendán Biyámfu fara buli hoó, enánor mazé 170 zonor uore military council or military ókkol góliyoré decítta 51 zon foijjonto daka ligiyé dé, ítararé mari félaiyé dé, enánor babote NUG r torfóttun 3 tarík Jun 2024-or hálotor mazé statement nelaiyé dé yó asé. Endilla military council or torfóttun Aikkaf cóoror báin bufara hoóde enánor mazé asé dé decítta morotfua, maiyafuain, endilla gurafuain só 51 zonoré military council or torfóttun mari félaiyé dé, enánor babote NUG r torfóttun perecani zahér gorí baade statement nelaiyé dé yó asé. Endilla military council or fulic ókkol zaiyóre cúna, thiañ, endilla fúñ ókkol, sarkel ókkol, oinno cis bis ókkol ó becá-becí decíttar lutfat gorí liyaiccí dé, becá-becí decíttar górbari fura di lussan gorí félaiyé dé, enánor babote yó NUG r torfóttun hoiyé dé yó asé. Endilla NUG r torfóttun cántir toror loi decítta ek gorí táki fare dé, endilla torika loiyóre bála torikar sáte ham gorí zaibo dé, enánor yó NUG r torfóttun statement or mazé leikké dé, enánor fúañti ena decítta mari félaiyé dé, endinor sóiyi bisar faibolla buliyóre NUG r torfóttun bálayi torikar sáte ham gorí zaibo buliyóre yó NUG r torfóttun hoiyé dé yó asé. NUG mazé Rohingya ekzon loiyé dé Aung San Suu Kyi, zeno anuwar human right minister hísafe eggúar Twitter ottún statement enánoré tuillé dé yó asé. Yián óiye dé NUG report. Arkanor Mondu cóoror Laboza fara hoóde enánor mazé Junor 1 tarík 2024-or hálotor mazé Mog bagi dhai ókkolor torfóttun Rohingya ekzonoré becá-becí ocántir sáte mara dóra goijjé dé yó asé. Zeno Bacoruwar farar fua Osir Rahmanor fua Soiyod Amin, 34 bosór umor óiye dé, yó uggúa oinno farar mazé hána ókkol, soil ókkol tuaibálla buli zadde thaimor mazé Soiyod Amin hoóde íbaré Mog bagir torfóttun becá-becí maijjé dé, íba ehón becá-becí gáilol rastar mazé asé dé, enánoré Mondu cóorottún ARC mazé report zanai aiccé. Endilla Junor 1 tarík biínna 11 bazi giyé dé thaimor mazé Labazu fara hoóde íkka zadde thaimor mazé endilla Mog bagir torfóttun dóriyoré berahámotir sáte becá-becí mara dóra goijjé dé, íbar mazé íba becá-becí zohóm faiyé dé. Soiyod Amin hoóde íba uggúa becá-becí sáda dila manúic, íba honómikka baza nai dé manúic dé, íba matár mazé ekkán cómoccá asé dé, étalla buliyóre ehónor thaimor mazé Mog bagir torfóttun íbaré mariyóre ocántir sáte félai giyé dé, entún farailla ókkolor torfóttun íbaré basai loiyóre ehónor thaimor mazé elac gorédde, enánor babote yó Mondu cóorottún hoiyóre aiccé dé yó asé. Mog bagir torfóttun Rohingyar uore becá-becí zulum ókkol gorí aiyédde, enánor babote Mondu cóorot asé dé manúic ókkol becá-becí perecanit asé dé yó asé. Yián óiye dé Mondu report. Arkanor Aikkaf cóorot asé dé Biyámfu fara hoóde enánor mazé decítta húdunoré dóriyoré mari félaiyé dé, enánor babote Mog bagir torfóttun statement ókkol bair goijjé dé yó asé. Endilla Mog bagir torfóttun hoibálla saiyé dé ki hoilé ehónor thaimor mazé military council or torfóttun decítta ókkol dóri dóri mari féladde enánor dó. Endilla 51 zonor uore decítta ókkoloré military council or torfóttun mari félaiyé dé enánor babote Mog bagir torfóttun beggún zuab di zaibou de enán uddú. Endilla ehónor thaimor mazé militari kaunsilor torofóttun Arkanor zobinoré becá beci ocánti diya giyé enánor babote yó Mog bagir torofóttun esthetmentor mazé leikké de enánor fúañti ana ALP zenuwa dhai Dhaktor Ei Mongor dhai uddú militari kaunsil loiyóre miliyóre endilla decítta ókkolóre mari aiyér de enánoré dahá zar buliyóre yó Mog bagir torofóttun leikké de enán uddú. 170 zonor uore militari ókkol aiyóre endilla báñgi fara hoó de enánor mazé decítta manúic hodúnoré dóijje de eçé gura fuain, maiya fuain, beçiyain, dhoóñr manúic beggúne 51 zonor uore asé de ítara ehónor thaimor mazé mari félaiyé de ítalla buliyóre Mog bagir torofóttun zuab di zaibou de enán uddú. Esthetmentor mazé leikké de mozin aró ki hoiyé en hoilé Rohingyar fuain ókkol zendilla militari hamor mazé loiyé de asé ítara yó cámil asé buli hoiyóre yó Mog bagir torofóttun leikké de enán uddú. Endilla Mog bagir torofóttun aró hoibólla saiyé de ki hoilé decítta dóri félaiyé de íninor kimoti ziníc, cúna, thiañ, mobail, saikel, endilla aró cis bis ókkolóre yó lutfat gorí félaiyé de enán uddú. Górbari yó becá beci militari kaunsilor torofóttun fura di sái gorí félaiyé buliyóre yó Mog bagir torofóttun hoiyé de enán uddú. Ehónor thaimor mazé Arkanor zobinoré Mog bagir torofóttun kobza gorí félai zaibou de uddú din bodin kobza gorí zar buliyóre yó Mog bagir torofóttun hoiyé de enán uddú. Ehónor thaimor mazé becá beci gáñthi ókkolóre Mog bagittún kobza gorí faijjé de éçe bútore 14wán foijjonto cóoror bútore asé de endilla gáñthi ókkolóre yó Mog bagiye kobza gorí faijjé buliyóre yó hoiyé. Yián óiye de AA riport. Arkanor Mondu cóoror doine asé de endilla militari kaunsilor gáñthi húdunottún becá beci boro hátiyar ókkol mari aiyér buliyóre yó Mog bagir torofóttun elan gorí aiccé de enán uddú. Mog bagiré marer buli hoiyóre militari kaunsilor torofóttun boro boro thaiyam ókkolottún boro hátiyar ókkol mari aiyér de ibár mazé becá beci fara wegerar mazé yó foreddi yó asé. Endilla Mondu cóoror doine asé de Cómpene niya hoó de fara enánor zene gáñthi Nekra Song asé, éntun tinnán gáñthi re diyán gáñthi re Junor 2 tarikor hálotor mazé Mog bagiye kobza gorí faijjé de enán uddú. Mondu cóorot asé de gáñthi ókkolóre din bodin Mog bagir torofóttun hámela gorí zadde enán uddú. Ehónor thaimor mazé militari kaunsilor nevi ókkolór torofóttun zobordos boro hátiyar ókkol marer buliyóre yó decítta Mondur maincé hoiyé de yó asé. Endilla Mog bagi ókkolór torofóttun Mondu cóoror uttore asé de endilla militari kaunsilor gáñthi yó beggúnoré kobza gorí faijjé de uddú. Baki asé de endilla gáñthi húdunoré yó Mog bagir torofóttun hámela gorí zar buliyóre yó hoiyé. Yián óiye de Nirendra riport. ARC News ore sóiya fúnoiya like, share, comment, subscribe gorí ókkolóre tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.